Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа Патӑрьел районӗнчи Турханта Алексей Кокель ҫуралнӑ тӑван ялӗнче чӑвашсен профессиллӗ сӑнарлӑ ӳнерҫӗ йӗркеленнӗренпе 110 ҫул ҫитнине халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртнӗ. 1912 ҫулта Алексей Афанасьевича Раҫҫей империйӗн ӳнер академийӗ живопиҫ ӳнерҫи ятне панӑ пулнӑ. Чӑвашсен профессиллӗ ӳнерӗ Алексей Кокель ятӗнчен пуҫланать тесе палӑртаҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫак пулӑма халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ йӗркеленӗ. Чӑвашсен сӑнарлӑ искусствин никӗслевҫине, паллӑ педагога, общество деятельне Алексей Кокеле халалласа Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулсерен пленэр иртет. Кӑҫал ӑна 15-мӗш хут йӗркеленӗ. Вӑл туслӑхпа ҫураҫулӑх палли пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Ҫӗршыври регионсене кӑна мар, патшалӑхсене те, ҫав шутра Украинӑпа, Беларуҫпа, Кыргызстанпа ҫыхӑнтаракан туслӑх кӗперӗ вырӑнӗнче. На малой родине великого отечественного художника. Тӗрлӗ ҫӗршыв, тӗрлӗ халӑх ҫынни паллӑ ӳнерҫӗн пӗчӗк тӑван ҫӗршывӗнче пухӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ку питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Пӗтӗм тӗнчене эпир пӗрлӗхре пулнине кӑтартма пултаратпӑр. Пирӗн культура яланах тӗнче шайӗнче пулать. Шкул ачисем, ял ҫыннисем те ҫулсерен Алексей Кокеле халалланӑ пулӑмсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чылай ӗҫре вӗсен сӑнӗсене, Патӑрьел илемне курма пулать. Алексей Афанасьевич Кокель хӑйӗн профессиллӗ професси дипломне илнӗренпе 110 ҫул. Чайник картина унӑн пӗрремӗш профессиллӗ ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кун вӑл пирӗншӗн питӗ сумлӑ тесе калас килет. Кокель ячӗн те малалла та аталанса пытӑр. Алексей Афанасьев пирӗн патра ҫуралса ҫуралнӑшӗн эпир тӗлӗнмеллех те савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Ҫавна пула тӗрӗссипе ӗнтӗ Турхан пирки те нумай енре, нумай ҫӗршывра пӗле пуҫларӗҫ. Ну, ҫакӑнта каласа хӑварасшӑн, тав сӑмахӗ ҫав тесе хускатса йӗркелесе туса пыракансене. Кӑна нимле те аса илтермесӗр пулма пултараймастӑп. Пирӗн Лев Пантелеймонович Кураков пирки ӗнтӗ ун йывӑр пӗлсем пултӑр. Владимир Александрович Васильев пирки вӗсем хускатса яман пулнӑ пулсан ҫаксем ӗҫсем туса пӗтместчӗҫ те пуль ӗнтӗ. Туса хуни пӗрре, Дом усадьбы пирки эпир манса кайман. Ҫак карбирсене мӗнле калас аталантарса йӗркелесе ярасшӑн. Ку ҫак объекта темелле пирӗн Патӑрьелӗнчи турист маршрутне те кӗртнӗ ӗнтӗ. Турханти вӑтам шкулта вӗренекенсем сумлӑ хӑнасене вара пленэрта хатӗрленӗ ентешсен сӑнӗсем куравпа паллаштарчӗҫ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.